tsiku linake zakambirana zachani za maluwa amene anthu akuyika kumanda pano pamwene from Chitipa to Nsanje ndikuti agula zimaliwa za plastic zija zimaluwa za plastic kuyika pa mtumbira amene maluwa plastic dzina zake zoti they look tacky kumaoneka kuti izi za fake zimaluwa ndondaji za China dzina zake mufuna ndani akuti amene ndeti zikhala kumene kuja after 3 days ndikuti zaumbidwa ndi mvula chani ndikuti zikungoyoyoka kuthawa polluting the place plastic amene kodi should we continue ine ndikuona ngati kuti boma lingopanga bani kuti pasakhale munthu ogulisa zimaluwa za plastic izo unless mukuyika mchani ndinu a interior designer mu nyumba koma kumanda amene ndikuti anthu amayika kumene kalekale zimene amapanga anthu kachitika maliro ndikuti apita kwa aneba amene ali ndi maluwa katenga timaluwa dzeni kuyika pamene pajapa simbo yoti moyo umatha kuwala after 3 days maluwa aja ndikuti apanga chani disintegrate basi zatha munthu uja umwalira sizoti chimene chikuyena kukhala permanent symbol kumene ngati kuli permanent symbol mukayike chani chiliza or something koma amene zimaluwa za plastic kumene kujako kumanda kuja ndikuti panomba sitikuziwa zoti panomba ku 18 kwechechayi kuli bwanji koma tikungopanga chani pollution sitikusangalasa munthu omwalira aja sabwereranso omwalira aja sizikuwakhuza komanso anthu ena ake sakutamani kuti ena akagula zimaluwa za plastic anthu enafe amene tiwozindikira tikukuonani tikukunenani kuti awa ndidzitsiru ngati ali dolo kwambiri sizoti muonese mphamvu kugula zimaluwa za plastic ngati muli dolo kwambiri tapita mukapeze maluwa enieni ma tulips, ma poppies, ma dandelions mukayike kumene koko every fortnight muzikayika maluwa fresh kumene koko ngati iniyo muli dolo ngati mukuwakonda omwalira koma aya mwene zimaluwa za plastic ndiyavala zima t-shirt kumene koko tima practices tinati ayi